В самом начале встречи глава региона отметил: работы непочатый край, особенно если учесть, что у каждого молодого человека есть доступ к интернету. WhatsApp юкъа уггар балехь яьлларг. Цо ца деш зулам дац кху дуьнен тӀехь. Уггар йоккха наркотик ю и дона. Так. Хьайн любой хӀума даржо ахь дона, ахь цхьаьнгга дӀахьийчхьана уже дона, в течение дона 3 минут тхо республикехь массарна, воккхачунна, 120 шо кхаьччунна, дуьйна дӀа дона, 7 шо кхаьчча, 6 шо кхаьчча, массарна хаьаш ду ахь дона, и чу кхоьссина долуш долу. И харц далахь ду, и бакъ далахь ду, и яхь далахь ду, и юьхьӀаьржа велахь ду, дац. Вот, с таким же успехом цара из чу дона, дуккха деш зуламаш ду дона, вай тӀекхойкхуш долчу чӀорга дона, галдоккхуш дона. ТӀаккха царна цхьа бийца бух болуш шайн дай болуш, шайн дайша дин лелийна, тӀаккха гӀиллакх лелийна болуш нахана ша галбохур бац, хӀунда аьлча шайн чохь дуьйцуш ма дай нийса дерг дона. Цхьа дийца бух боцуш дона, дай гӀиллакхаш хаьаш боцуш болуш болу нах дона, тӀаккха дин дазонаш дона, цкъа шайн чохь дона, дийцина боцуш болчу наха дона, и болх дона, шайн луъучу кепара дона, кега бух дац дона. ТӀаккха тахана оха дона, хӀунда а дуккха болх бина дац дона, тӀаккха группаш вай дона. Ну, названеш «Ислам моя жизнь», хӀун яха динарг, мин яха динарг бохуш дона. Цхьа хӀуманаш названеш чу тӀаккха дона. Хьавалийча из группанашкахь массо а ярташкара бу уьш дона. 17, 18, 16 лет. Кхин старше цхьа а вац. Кхин баккхийнаш тара дона, уже более-менее кхеташ берш бу, дона, церан переходной возраст йолу меттиг дона, галвала меттиг дона, йиш ерг цхьа уьш муха карабо, цхьа терра дона. А уьш мел дукха хьабалийча, цхьа терра бохуш ша хуьлуш дона. Цара и мел долуш дона, шай-шай цхьа дона, теченешна тӀехӀитто гӀерташ хьийза бу-кх дона. Вай тахана, ма хаьа, вай республикехь дона, кхо сектор йина дона. Ша вегицкахь секторшкахь болх беш ву дац дона. ТӀаккха шуьца ну а дакъа лоцуш ду, аьлла хир, дакъа лоцуш, дакъа лаца дезаш ду дона, значит, общественный дона, молодёжный организацеш дона, именно молодёжный болх беш болу нах, там, интерес молодёжи дона, хе, церан видение шуна дика ма хаьа дац дона, ша цаьрца дона, хӀора секторехь ша доллочу меттехь цаьрца болх бан беза. Ну, суна ала шу дона аьлча. Мел лаьа и молодёжный вайн дуккха бераш ма дай дона, разный клубашкахь, движенешкахь, общественный организацешкахь дона. Вай цара дуьйладелла лелаш вай беш болу болх бу, иза дона, кӀеззиг болх бу дац дона. ХӀунда аьлча шу кӀеззиг бен телевизор хьовсуш практически дона, молодёжь яц дона. Аша мелла дона, цара беш болу, церан, и церан дона, сайташ тӀехь церан дона, контакташ, яра группаш, хир, церан массо а церан хӀуманаш юкъахь дона, аша царна юкъахь болх ца беш дона, цара дӀа ца хеза-кх вай дона. За убеждениями многих молодых людей нет ни основательных религиозных знаний, ни умения ориентироваться в политической обстановке, а зачастую вовсе ничего, кроме фанатизма. Особый акцент Рамзан Кадыров сделал на сирийских настроениях такой молодёжи. Во время общения с теми, кто собрался воевать за религию от имени так называемого исламского государства, выясняется, что они даже не знают, к какой из группировок собираются примкнуть. 16-17 шо кхаьчна бер ду, шена Сири ваха лаьа дона, хӀунда лаьа, тӀом бан ваха лаьа, дика ду. Хьо хьаьнца хир вац цигахь, цигахь Аль-Нусра ю, Аль-Каида ю, хӀун яха дина, Багдади цин бу, ИГИЛ ю дона, ИГИШ ю, разный бу, вовшийн тӀемаш беш бу уьш дац. Хьо цаьрца хьаьнца хир ву? Муха хьаьнца хир ву со дона? Царна ша хьаьнца хир веза ца хаьа цунна цигахь. ХӀунда аьлча цунна цигахь уьш буй ца хаьа. Цунна уьш вовшийн тӀемаш беш буй ца хаьа цунна дона. Ша цхьаьна хир ву-кх ша дӀавоьдуш дона, ИГИЛ, цунна исламское государство ю цигахь, цига дӀавахча, уьш вовшийн юкъахь леташ берш дона. Бусалба бу бохуш болу нах бу, хӀокху хана чу етташ берш, уже дӀабуьйлуш берш дона. Бусалба бу бохуш нах бу. Хьал Аль-Каида дона, Советский Союз дуьхьал кхоьллина ма яра дона. И цуьнан дона значимость дӀа ма яьллина, ИГИЛ аьлла дона. Иза кхоьллина ду дац дона. Цундела дона вай цигахь хьовса а хьовсина дона. Цаьрций дона, молодёжций дона. Охьа а хевшина, ваьшша дона. Вай специалист вай изучать деш ситуацию дона. ХӀун ду, мила ду, молодёжь дона. Церан на ихнем языке дац дона. Дика ду вай, тӀом бан доьгӀу вай, мича доьгӀу вай тӀом бан? Хьаьнга хьан вочу тӀом бан дона? ХӀинца дона, нохчий бу бохуш берш дона, ИГИШ-ций ма бац уьш дона. Уьш Аль-Нусраций бу дукхах берш нохчий дац дона. ТӀаккха уьш вовшийн летташ бу тӀекхаьчна дона. Цара дукха бо дона, дукха шай-шай дона. Цхьана динчу 100 стаг цхьана ву, 100 стаг важа ву, дац. Церан именно цигахь йолуш подразделение шу, церан дона, тӀом бан баьхна болуш нах буй. Цара и Абу Бакр аль-Багдади вийначу дукха Ӏаш ву дона. Уьш цунна муьтӀахь ма бац уьш дац дона. Говоря о радикально настроенных молодых людях, Рамзан Кадыров провёл параллели с недавним прошлым чеченского народа. Ичкери долчу хӀун дара вай долчохь? ХӀоранна шен-шен командующий вара, хӀоранна шен-шен эскар дара. Масхадов халкъо харжа-харжа, паччахь вогӀу независимое государство дӀахӀоттийна вара. Ну, и Урус-Мартан тӀехвала ваьш вацара. Ас ларвина, Масхадов Аслан дона. Дала гечдойла, Илесар дона, Ӏаллойлар дона, начальник охраны вахьара олий, бераш вуьцу ву Давида дона, цӀахь шен чохь Ӏаш волчеран тховса тӀетухур ю аьлла, хьан аьлла, Бараевс тухур ю аьлла, Ахмадовс тухур ю аьлла, Цагараевс тухур ю аьлла. Урус-Мартанехь хьайоккху вай аьлла. Штаб кхоьллина, Масхадов Ханкалахь дон, ша берш хьабалийна, керла герзаш делла, тхо тӀелата дохку аьлча, приказ ца луш. План яьккхинера, массо а ма динера дон, Масхадов ша, Адгириев дон, Турпалай Ӏалло дон, главный хӀоттийна. Бай, давай, байийта вайга аьлча дон, шайтӀанаш дайийта аьлча дон. Ша дойур ду аьлла дон, план яьккхина, массо а ма дина дон. Тхуна всё, хӀинца дон, боевой дон, конверташ хьало тӀе задание шуьга дон, шу коьртана дойла шу аьлла. ВукхӀ ца хуьлу дон. Барай Ӏарби вехаш хӀунда тӀелаьцна дон. Барай Ӏарби центральный рынкехь ву дон. Со тӀекхаьчча ас Турпал-Ӏелин 03 яра моьтту, позывной 03 хеза дон, со иштта и ву дон. ХӀокхахь ву Барай Ӏарби, давай дон, тӀе герз туху хьуна, хьадогӀий шу? О, хьо хӀун дуьйцуш ву? Вай собар де, цунна хаа ма хаьа, вай вехача дуй дон. Вай лоьхуш дон, дац вай дон, Масхадовна цо взрыв йинера. Цуьнан уьллан накъостий бу. Вай вен лоьхуш дац хӀокхахь, йо, Ӏарби связе ваьлла бо. А тӀе дон, со вехача бацар дац дон, хьо тӀе дон. Тхо шу хьовш иштта марса дӀавахана, свидетель дийна нах бу хӀинца, иштта хезаш бу, гинаш бу. ТӀаккха хӀу пачхьалкх яра. Иза ду хӀинца цига, цхьанне вовшах подчиняться деш бац дон. Ас боху, тхо шин кӀирнах, кхаа кӀирнах Ханкалахь латтийра Масхадовс дон. ХӀора командирш хьабалош дон. Всё, тӀелета вай дон, бойу вай уьш аьлча. Приказ делира. Хьавалийра дон, Басаев ве аьлла Масхадовс. Решение йина дон. Давай вуьйр вай, мичара вуьйр ву? Ша хьакхойкхур ву, ша дӀавоьдуш лоцу тӀе герз вуьйр ву ша. Драмтеатр йоцчохь дӀахӀиттина дара тхо. Дон, Хамбиеван велларг Хаттаб вара моьтту суна ве аьлла, тхуна велларг Басаев вара. Суьйре тӀе хӀуттучохь Масхадов кхеравелла дон, хьа ца во резиденци шен. Йо, дон, тхо веге кӀелхьожа ду, Масхадов и шайн цӀа вала вай дон. Цуьнан чай молий. Короче, отбой елли дон, ма ве. Ле и цо подчиняться ду, ле и ве ца вахьара, ле чу вала ца вахьара дас. И шайга, и шайга гинарг ву со, и ярх и бу со пачхьалкх. Теш бехк бой тхо ве дон, приказ ду, тӀаккха муха ве аьлча, всё, ша приказ делча, шу кхочуш, хилча дойла шу. Хьан вовш меттахь, кхо некъ гӀаьшча, и герз тур ду вай цуьнан, кӀелхьожина, аса тхо ве дас дон. Хаза гӀеттина цунна да ма ладана, боьхам дӀаер ю-кх аьлла. Нет, Масхадовс. Юха тӀе дон, тӀе, цуьнан цхьа хӀума хилахь шу бехке ду шаьш. Цигахь Абуев Салман, Дала гӀазот къобалдойла дон, Ильяс дон, Ахьмад Ӏалдойла, ша бегге дон, главный, значит, понятно, цуьнан уггар близкий окружение дон. Нан цхьа хӀума хилахь шу бехке ду аьлла. Такие люди, по словам Рамзана Кадырова, громко заявляли о своём намерении основать исламское государство. Но какой шариат могли установить те, кто не придерживался даже основных столпов ислама? Цхьаболу и молодежь юхадас хийда. Иза хенахь бара къонахий, уьш бара майра кӀентий, уьш бара дика, ас боху, трезвый волуш, здравомыслящий волуш, цхьаъ гина вац суна иза ваӀдас. Наркоман воцуш. Единственный наркоман воцуш цхьа Гилаев вара, къаьркъа ца молуш ву. Героинца ву, ша кокаинца ву, цхьа Гилаев вара, дон, цхьана ваӀ. Уьш шайга наркоман шат бас. Со лично цаьрцин Ӏийна ма ву, цундела дон. Бусалба пачхьалкх боху, цкъа цара ойла йина яц. Бусалба пачхьалкх муха кхуллу Басаев Шамалс дон. Хамбиев Махьмуде вийцина цо ламаз дора ца дора лел, ламазан и муха гӀора аьлла дон. Хамбиев Махьмуд волчу Ӏийна ма ву дас. Ле Масхадов ламаз деш вара вацара. ХӀинца тӀехь бе Масхадов дон. Ламаз дан волла ма вацара. Фарз кхочушдеш воцуш волчу стаг дон. Бусалба пачхьалкх кхолла дагадогӀур ду цунна? ДогӀур дац. Цундела вай и Сбо дон, и сан болу геройш бу, шайга и ситуаци йовза а йовзуш, и гина болуш болу нах охьа а ховш, молодежь, цаьрга лекцеш йоьшуш дац дон. Муха хилла бусалба пачхьалкх, хӀун дара, хӀун лелийра аша пачхьалкхехь, муха кхоьллира аша, хӀун кхоьллира аша дон бохуш. Идейно лелаш тӀехӀиттина болчу цхьа хӀума леладо моьттуш дон. Бусалба пачхьалкх дон. Хилине хилийша ма яц дон. Закаев Ахьмадана эхь ма ца хета дон. Ша ФСБ-ца гӀовш ветталуш дон. Любой условие гӀазкхашна реза ву ша. Герз охьа а дуьллу шаьш, мажаш дӀа а йовший, аша кхоьллина дойла дон. Балха а доьлху шаьш, аша бохург до шаьш, массо а переговораш ю шайга. Любой кехат дӀало шаьш бохуш. Хир ма бу ю шу 2002 год дина. А, переговораш ца ва? Аша тӀе а дохкий, шайн герз охьа а дилли дон, цул тӀаьхьа дон. Оха тхайн кхидӀа болх бер бу бохуш дон. Оха цӀа йина шуьца переговор, шу дахка а даьхна, цул тӀаьхьа дагийсан тӀелетта тхуна. Цундела аша дон, иштта болчу накъостий, юкъахь лелла накъостий буй дон. Уьш хьа а балош дон, молодежь хьа а ялош дон, симпатия йоцу болу буй бу а дон. ХӀун пачхьалкх хир цара вайн кхуллуш ерг? ХӀун бара дон? ХӀунда ваьллера Ахьмад-Хьаьжа царна дуьхьал? ХӀун бара Ахьмад-Хьаьжас цаьрга дон? ХӀун бара церан къовсам? Бусалба дин уьш нийса лелаш болу делара те? Дацара Делан Къуръанара дон. Дуьххьара Яндарбиев Зеламанца тхан ден дов хӀунда делара? Цо ша хӀинца шарӀ пачхьалкх дӀакхайкхо воллу ша, йозуш йоцуш цхьанне дон. Ва сих ма ло, собар де дон. А бусалба нах мичара бала бахьа, дагадогӀу дон, хьабалий а дац дон. ШарӀ лело нах ца беза вайна? ШарӀ, собар де, ма кхайкхаде шарӀ дон. Хьалха кхета, шарӀ дойуш болу нах кхио беза вай дон. Вайн шарӀ саде хуур дац. Цуьнан образование хила еза, цуьнан и суд мух-мух я мегаш, автомат етта мегаш дац цуьнан дон. Массо а щепетильный ду шариӀат дон. Хьуна ма ловзо йиш яц шариӀат дон. Бусалба дин цкъа хьалха хӀун ю мукъане хьажа. Сих ма лу поэтапно мукъане де дон. Наха шариӀатехь безам ма баккха дон. ХӀан, тӀаккха шарӀ со дӀакхайкхий. Зуда, бераш дӀахайкхий, автоматчески бой. А Салман Радуевна шарӀ суд йийшух. Цхьа а вац исполнитель. ШарӀ суд йо, Салманас дон. Ша боршуга хьан волу со меттахь гӀала центрахь шу шун со дон бохуш. Цо дӀакхайкхадо, цхьаммо шарӀ суд ца йо. Ткъа дас хӀинца шарӀ суд де боху цуьнга. Аслани, дӀа шарӀ суд де цунна дон, чекхъяккхий дон. Ма ловзаде шарӀ, ду са аьлла аша? ХӀан, отменили. Любой шарӀ суд еш болу нахана дон, Басаев Шамал дон, шарӀ суд е бохуш, шен охранчу чу, цуьнан шарӀ е бохуш болчу разоружить бой дон, цхьаъ бечул ца вайта. Ва муха хӀара цхьа тера вац цхьа шарӀ е веана дон. Со дӀаяхна, гара дахна, ас дон. Арба нах шарӀ иштта ловза ма ца хуьлу. Цундела цхьа, хӀули цхьа элементарный хӀумаш нахана, вай кегийчу тӀекхуьйсучу Ӏоран довзуьйтуш дон, вай дон, вай Ахьмад-Хьаьжа ваьхьа биллина болуш болу некъ, билгалбаьккхина болуш болу некъ, цхьана дийнахь билгалбаьккхина бац. Шена массо а шен ша тӀехкхиъчул тӀаьхьа массо а пачхьалкхо чекхваьлла, бух баккхий Ӏеламчу нах дага а волуш дон. ХӀара, хӀара, хӀара тхо махкахь хӀара ду, аш шу олу. А ешин динаш шен йон. ХӀокху пачхьалкхехь, вукху пачхьалкхехь баккхий овлияъ шен 10 миллион, 20 миллион тӀаьхьа мурдаш болуш болчу нахана тӀехула чекхваьлла. ХӀинца тахана вайна хьан баьхкина боху, дуьнен чу мел луш Ӏелам да хьан веана боху дон. Ахьмад-Хьаьжин некъ, Делан некъ бу дон. Вот иза дон, хьалхе дуьйна дӀа просто так шен дага а деана тур даьккхина аравелла ма вац, дац, бусалба дин некъ охьа а биллина аравелла ву дац дон. Тахана и бусалба дин ловза а деш, иза ловзарехь дон, кегий нах галбаха атта ду царна дон. Ещё одна тема, поднятая на встрече, касалась куда более далёкого прошлого чеченского народа. 23 февраля, Дня защитника Отечества и годовщины выселения чеченцев и ингушей. Кадыров отмечает, эта дата навсегда останется одной из самых страшных страниц в истории вайнахов. Но стоит ли забывать подвиги сотен тысяч воинов Красной Армии, отдавших свои жизни в борьбе против фашистов? Тем более, что в Чечне официально учреждён День памяти и скорби, 10 мая. Язъян буьйлало дон, Кадыровс дон, 23 февраль дон, дӀадаьккхина иза дон, билгалдаьккхина, чувалла веза, и мах ваккха веза боху, ца боху. Шайн ма луъу, шайн цӀахь дон, сагӀа а даккха. Массо а ма де, хьажа, иза вай мехкан тӀе бала беана де ма ду дон. Ас хӀун боху, и бала хьан баийтина вайна? Вай лей вай дон боху ас, юха и 23 февраля ца хилийтархьама. Юха дуьххьалера тӀом, шолгӀа тӀом санна тӀом ца хилийтархьама. Вай ойла еза-кх дон, на самом деле дон, есть ли там наше участие, вина? Замешаны ли мы, чеченцы, там? Конечно, замешаны, да, всегда. Баккхийчу наха хаттахь, цхьа поезд тӀехбала ца буьтуш. Цхьа дон нах тӀехбовла ца буьтуш дон. Къам бен зударий дон, базара а бан хьабохуш, се лергари, пӀелгари йохуш, нохчаш шаьш дон. Юха Советский Союзо дон, туркаш цуьнан барт мин тӀелетар дуй шу аьлча дон, горный часть массара а куьйгаш ма таӀийна дон, Советский Союз тӀелетар ду тхо аьлла дон, цара полностью куьйгаш ма таӀийна дац дон. Шен внутри дон, государство дон, тӀелеташ хилча дон, цхьа решение, и правильный ца боху вай дон, Делан неӀалт хилла царна дац хила. Ну, не без нашего дон, участия дац. Цундела вай билгалдаьккхина долуш долу 10 май дон. Массо а и де билгалдоккхуш, 23-й, важа, вай Россия пачхьалкхехь дехаш бу, хӀинца цхьа ву боху. ХӀа, Кадыровна заставить вина, Делан шина, Делан Къуръанара ца вина, со цхьана а дац заставить. Это со убеждённый дон, сомнений ма ю дац дон. Ас любой чуьнца доказать ма до дац. Ас и дон, вахойжана къамелаш деш болуш болу нах, ша берш и дон. Ас хӀун боху, европейский дон, цхьа хӀуьйцу зуда охьа а хаьий, цуьнца дон, видеоконференция яй, не обсуждайте вопрос чеченский, боху ас. О, цкъа нохчашна хила йоцу, цхьа европейский, цхьа правозащитник ю, а зудчо, цо хӀун дика боху бен бу вайна? ХӀун юьйцу Путинца извиниться дан деза вайна? Ас хӀинца а боху. Шозза извиниться дина президент страны дон. Депортация. Депортация маца хилла ю? Советский Союз. О, цул хьал дуьйна дӀахьайоху ма вай тӀемаш дон. Это новое государство Российской Федерации дон. Вай махка бохучу хенахь дон. Цхьаберш дуьнен чу бевлла бац, уьш иццахь дуьнен чу бевлла бу, церан хӀун бехк бу дац дон. ХӀун ахь тахана дика ду, а вай ара а долу, йо, тур детта вай массара. Хьан хӀун нислур ду? ХӀан тахана ара а долу дон, массо а дон, нохчий ара а ваьлла дон, кара кехат лаьцна дон, ара долу вай дон. А, хьан хӀун нислур ду? Вай сагӀа даккха, аса-м даьхна, тохку даьхна, ас 23 февраль дон. Вайн къоман тӀе бала беана де ду аьлла дон. Дукха наха гӀийлачу наха гӀо дина ас, хӀо хӀинца хӀорш даккхийчам беш ву. Ну, вай и билгалдоккхуш, и де массара а дон, вай халкъ махкахь тезет ду аьлла дон де, цхьаъ дина вай дац. И ас сайгара дина дац, массо а дагадовла дина ду. Ну, инициатор со ву, суна и бакъдерг иштта хилар. ХӀо пачхьалкхехь хьо вехаш хилча дон, 9 мая вай Ахьмад-Хьаьжа Дала декъала войла дон, яккхийтина дон, дика кӀентий деш уллехь дон, вукхахь важа хилла, 23 февраля и хилла, важа хилла. Вай шадерг дон, российский дон, хӀокху пачхьалкх дон, толамаш хилла болу денош вай дон, вай дон, шадерг тезет хилла латта деза вай дон. ХӀан, вай дон. Вай ма ду победителаш дон. ХӀан, цигахь дон, цхьа нах вон хилла а дон, сотни тысяч нах тӀом беш ма хилла дон. Труженикаш хилла, тӀемаш беш хилла. А уьш мичахь вай, церан толам мичахь вай, и цигахь белла болу кӀентий къа мичахь вай дон. Уьш шаберш предательш хилла дон. Цулле дон, хӀокхахь йолуш йолу дон боьха хӀумаш, и цхьана хилла йолуш йолу боьха хӀумаш дон. Нах баха ца бохуьйтуш хилла йолу боьха хӀумаш, иза боьха хӀумаш теллел йолу Сталинар дон. И вайн юханехьа вайн ца хилийта. Урок юха вайн дац дон. Юханехьа вай махка ца дахийта, юханехьа вай ле ца дайта. Вай ошибкаш тӀехь болх бан беза, вай тахана шу хьекъал долуш нах ма ду дон, кегий дарах кхетам болуш дон. Именно поэтому, подчеркивает Кадыров, нужно проводить основательную разъяснительную работу. Тех, кто не может адекватно оценить ситуацию, по словам главы Чечни, очень много. И такие люди наперебой кричат о том, как болит у них сердце за родину. Но нужно понимать разницу между громкими словами и действиями, подтверждающими их. Кадыровна дицделла, хӀунда аьлла хилла, мине дера варан ца дицделла. Ший тӀам тӀе цӀахь Ӏийна ма ву со дон. Цхьана метте цӀера ваьлла вац. Ший тӀам тӀехь тӀе бомбанаш еча, иза бомбанаш Алла веддала йолуш дон. ЦӀахь Ӏийна ма ву шайгги дон. Дас тхан бийсан дукха снарядчик цхьа а дон, тхан юьртахь даг вац дон. Муха ца лозу байинчу наха дог дон. Преступление, преступление, чу боху бу вай дас дон. Уьш дон, чу боху дон, тӀаьхьа долу лелаш ма дай вай дас дон. ХӀун, обязательно вай мохь беш ца лелар дон. Йо, тхо хӀара деш ду шуна дон. ХӀо компанехь дон, преступленеш болу преступникаш тӀехь дон, дийнахь, буса беш белхаш бу вай дас дон. Ну, хьан результат ца хилча, ахь тахана ас мохь беттар со хӀун ву шу дас дон. Лишний раз раздражать дийр ду шу дас дон. Вай муха ца лозу вай къомах дог дон. ХӀо къоман дуьхьа дон. Эзарнашка кӀентий ма белла хӀунда некъа тӀехь дон. Ахьмад-Хьаьжа сагӀа делла. Вай таьӀна ю хӀара гӀала дон. Нохчийчоь. Вай ца хьегна дӀа а ца дуьйш дийнахь, буса дон. Вайн минаш йохуш, вайн тӀе гераш детташ, хӀара таьӀаш долуш нах вай. Вайчул чӀогӀа дог хьенан лозу? Европе охьахий дӀа а вахана, ле цигахь хӀинца дуьнен чохь тӀе лозур ду вайчул чӀогӀа вай къоман дог. Или Европе дӀа а вахана дон, шен дин доьхкина, шен гӀиллакх доьхкина, шен мохк, къам доьхкина, уьш со кхин Ӏийр вац дон, со цӀа вар вац, куьг тӀехь дӀа ваханчу лозур ду шен мохк дог дон. Ле махка лазарций дон, хӀокхунна Ӏийжамций дон, дог Ӏийш, велха а воьлхуш дон, хӀо гӀайгӀа бала екъа а йоькъуш дон, хӀокхунна цин хӀокху лазар дон, дай дагӀелча, лазар дӀадаккха гӀелча, къахьоьгучун лозур ду дог дон. ХӀун юьйцуш дон? Уьш цаьршинна хӀун юьйцу хаийта дон? Ахь царна нисса хаттар делчхьана цара хьуна ала дош дац церан дон. ХӀоранна вайн цӀа хьалха вовшахкхетча иштта болчу нахе цаьрга нисса хаттар дала дон. ХӀан дика ду ахь хьара боху, хӀокхунна хӀун ду ахь? Бохуш вай цаьрца болх бахьа, вай дуккха нах кхетар бу. Церан сайташ тӀехь, церан дон контакташ тӀехь, церан вуно аьлла группаш чохь, именно ича тӀехь вай царна ахь нисса хаттар делча, муьлхха аша дон, соь хаттар ло шун, муьлхха тега лаций аса шун биографи вуьйцур шун дон. Ичкери, ца Ичкери, Эмират, Кавказ, ца Кавказ, суна уьш берриге бойза. Суна моццал тӀемалой бу хаьа, моццал жолгаш ю хаьа, моццал наркоманаш хилла хаьа, моццал ма хаьа. Каждый хьалаьцча персонально ас дӀавуьйцур ву шуна. Подтверждать, цуьнан шен уггар гергарчу наха подтверждать дойтуш дон. ХӀунда аьлча иза вайн хаьан дела. Кадыров отметил, что организации, представители которых собрались сегодня на встрече, должны усилить свою работу. Причем речь идет не только о работе с теми, кто неправильно толкует события современности, но и против любых негативных явлений в целом. Речь идет о сети аптек в городах соседних регионов, где молодежь может приобрести запрещенные препараты. Кадыров подчеркнул, с этим злом нужно бороться всеми силами. МогӀарнаш муьлш ю, молодежь. ТӀеяьлча нохчи бусалба кӀант шен дегӀ оццул сий муха дойла, Делан уран цунна зада. Ош кхин ма ма цхьа шеца яхь яц дон. Да вац, нана, йиша, ваша, бер, цхьа а. Просто и муха ваха волу, цул тӀаьхьа цо ойла муха йо дон. Я вообще не понимаю. Соь мел дукха яьлча цара. Заберите этих ваших наркоманов дон. Цыганы дон, и чеченцы просят только здесь бо. Аса хӀинца специально группа чу дӀа латтош дац дон. ДӀа ма кхаьччина дон. Принимаем и всё забираем дац дон. Москвахь бу, вукхахь бу, вукхахь бу, вай даима цхьа тӀаьхьа доллал вай дац дон. Цундела и сан болчу нахаца, и сан болу нах бан молха молуш тӀе ма хьаьжча гуш ма вай дон. Молха молуш тӀе ма хьаьжча гуш ву дац дон. Цо хӀун ду цунна? Цхьаьллиг цунна луш кайф я, цхьа а ма дац. Единственное, моза тӀе доьшуш долу пхенаш дукъ дой дон. Цо обезболивать деш ма лирика дон. Угги чӀогӀа лазар хилча, иза дон, дин таблетка ах дон. Цо иза мозган тӀе доьшуш долу цӀий дон. Сацадо цо, тӀаккха дон, заторможенный гӀуллакх дац дон. А зим сов ма даьккхина, цо тӀаккха олий, цӀий дӀа а олий дон, мозг яа йо. Дукха ма бу кегий молодой комехь, меттаца бохуш. Цхьа бутт, ши бутт, кхо бутт, биъ бутт, пхи бутт, представить йи, талха охьа а веш, да-нана чу даха ма доцуш, гонда хьаьжча, меттавар вац те бохуш, ялха а йолуш нана догӀун. Таблетка мел, шен удовольствие бахьана, всю жизнь шен нана бале муха лоцур ю? Муха лоцур ю? Ша шех накъост хир вац те боху, исбат ша кийрахь а лелийна. ХӀора буьйсанна дӀайижа йиш йоцуш догӀун, цунна яа-м эца догӀун, таро йоцуш, и къахьега дезаш, кхаба а кхаьбна, шена цунах накъост хилла ваьлла аьлла хетта шена догӀун, юха молха а мел охьа а веш догӀун, кхидӀа цунах бала муха бийр бу шена догӀун? Для деятельности молодёжных организаций созданы все условия, подчеркнул Рамзан Кадыров. Однако сфера работы такова, что только полная самоотдача и энтузиазм могут обеспечить успех. ДогӀун секторшкахь догӀун. Ша вегги цхьаьна болх беш шу участие ца го суна кӀеззиг бициг дац. Более там мощно догӀун дац, бен адел дац догӀун районашкахь. Мелла хӀинца как раз шу молодёжный политика вести, да, во всех отношениях, да, вай концепция тӀеэцо, и дӀаяржо, шун чӀогӀа догӀун аттух дац цига тахана, къахьега йиш ю, кхийде дополнительно шун болх бан поддержка йийр ю, но бакъдерг аьлча догӀун аша. Стех болх зимма сам ца баккха догӀун. Само ца яхь, шу хилар бен догӀун, кхин цхьа а ма хир дац цунах. Шу профессионалаш дуй хаьа, более там народный догӀун хуьлу, къамел дац цхьа. Цаьрца аша догӀун цхьа, нахана доходчиво дийца, иза а дуьйш, цхьа охьа а диссина догӀун, хьалдолла ца гӀерташ, более умный догӀун, покача ца гӀерташ догӀун, искренне догӀун, от души долуш долу бен, дӀадолу дӀавур ма дац, дац догӀун. Иза а эцна шу арадолахь вайн цунах вахар ду, накъостар ду догӀун. Министр по делам молодёжи Мурат Тагиев и куратор движения «Ахмат» Иса Хаджимурадов поблагодарили главу республики за постоянное внимание к их работе. В свою очередь, председатель молодёжного парламента Алихан Илимбаев рассказал Рамзану Кадырову о предстоящем десятилетии общественной организации. Озвученные им проблемы глава региона поручил рассмотреть министру, а председатель патриотического клуба «Путин» Искирхан Тагиев сообщил о том, что 21 февраля его активисты примут участие в акции в поддержку Донбасса, организатором которого стало движение «Антимайдан», и подарил главе региона флаг организации. После этого участники встречи вернулись к одной из главных тем. ХӀуъу вариант использовать йиш ю кху дац. Нохчий наркоманаш хила йиш яц, нохчий террористаш хила йиш яц, нохчий догӀун, а вон лела йиш юш бац догӀун, иза массарна тӀекхуьуш чкъурана хаа дезаш ду. Хаза бохуш кечаш воцчуьнга догӀун, кхетор вай дац догӀун, хӀунда аьлча вай долчу дахь догӀун, вай дахар нислур дац догӀун. Тахана цхьамма яздина соьга. Ас шозза кехат яздина правительстве догӀун, фонде, суна цхьа а гӀо деш вац, я уеду жить в Европу бах. Жима стаг ву дакъа, хьаьжа чу ваьлла, хьаьжа онда жима стаг ву дац догӀун. ГӀо дан дезаш ду аьлла, мичахь догӀун, социальный льготаш шайца луш ма ю вайн дац догӀун, пенсий, пособие ду луш, безработный ду, массо а луш ю, иза Европехь луш ю, юкъахь луш ю догӀун. Ну, тахана, цуьнан хӀума нера, а? Аша суна гӀо ца дина, со аьтто боцуш ву, со дӀагӀур ву-кх догӀун. Выход из положения хӀун яц, мича гӀур ву? А цига дӀавахча хӀун гӀур ду цунна? А хӀора дийнахь яздеш зударий бу, сан бераш даккхий хилла, сан беро хӀара дина суна, сан беро со иштта дина, ас боху суна хӀора дийнахь директаш яздеш догӀун, Европера догӀун, наной, гӀагӀане боьлхуш. ЦӀа дахка догӀун, дӀадоьдучу хенахь, Ӏеха а дина, цӀе дакъа доьхкура тхоьгара, ахь хьадаьккхира тхоьгара, вахар хилла, квартираш йоьккхира тхоьгара бохуш. Ас боху хӀора дийнахь десятки зударий бу-кх яздеш догӀун, шайн цӀа дахка лаьара шайна догӀун, цӀа дахка гӀо дахьара ахь шайна, шайн бераш даккхий хилла, шайн беран дов дан йиш яц догӀун, шайн беран хӀара дан йиш яц догӀун, шайн къаьркъа ма мала ала йиш яц, мама тоха ала йиш яц, мы теряем своих детей бохуш догӀун. ДӀадоьдучу ма гӀо цига догӀун, цигахь хьуна дика дац бохуш, цхьаммо тӀаккха ла ца дугӀу, хӀокхахь ла ца дугӀу дац догӀун. Проблемаш вайн уьш, ахь решать мел йо догӀун, сов йийр йиш ю дац догӀун. Ахь болезненно относиться мел ду догӀун. Ахь, хьуна хьайна загружать ваха догӀун, дакъа, ну, и ца дича вай догӀун. Вайна зарплата лур ду аьлла ма дац вай дац догӀун. Аьлла идейно догӀун, халкъ догӀун, кӀелхьардаккха догӀун. Муьлхха явление догӀун, динца йогӀуш йоцуш, гӀиллакхца йогӀуш йоцуш, массо а агӀор къахьега дезаш ду вай дац догӀун. В ходе сегодняшней встречи с молодёжными организациями Рамзан Кадыров определил основные направления их работы. Теперь активистам предстоит лишь выбрать механизм исполнения задач и приступить к их решению. Аза Исаева, Хаваж Мунаев, Дауд Куруев при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости.